J'ai réalisé cette exposition, le bal des saisons, en hommage à la nature et aussi à la vie. Pour moi, Dame Nature est une artiste et la nature est son chef-d'œuvre vivant. Vivant parce que pour moi, la nature, ce n'est pas seulement quelque chose d'extérieur, de matériel. Derrière la beauté de tout ce que l'on peut voir, il y a des êtres. Mais en fait, ce ne sont pas seulement des légendes. Ils existent réellement, même si on ne peut pas les voir. Et lorsqu'on est un peu sensible, il est possible de ressentir leur présence. Lorsqu'on est en nature, sous forme de pétillement de joie, d'une énergie bienfaisante qui nous envahit. En tout cas, moi, c'est l'expérience que j'en ai. Et j'ai choisi le thème des saisons pour montrer que toute cette vie sous-jacente peut s'exprimer à travers différentes formes, différentes couleurs, un peu comme un être humain qui s'exprimerait à travers diverses formes artistiques. Et puis ce que j'ai envie d'ajouter aussi, c'est que eh bien, avoir cette conscience que derrière la beauté de la nature, il y a vraiment des êtres qui travaillent, eh bien, ça peut nous incliner à davantage la respecter encore, et elle en a besoin. Bonjour Isora, bienvenue au bal des saisons. Merci, je suis ravie de découvrir ton exposition qui est pleine de charme et de fraîcheur. Merci. Je sais que tu écris des poèmes aussi, donc j'en ai choisi un, parce que je le trouve très très beau. Ils sont tous beaux, mais celui-là, je l'aime particulièrement. Alors, je dirais que c'est pour révéler au monde sa beauté. En toute saison, Dame Nature joue à diversifier ses parures. Simple robe verte en été, l'automne robe de pourpre et d'or, en hiver tissée de brun et de blanc. Et quand revient le printemps, c'est en vert tendre et rose qu'elle sort, prête pour se rendre au bal du temps qui passe, et le temps d'une valse, redéployer ses ailes pour essaimer fleurs nouvelles. Automne. Dernier chant du cygne avant la mort annoncée, plus belle que jamais, ce soir, Dame Nature a revêtu son manteau de pourpre et d'or. Avec sa chevelure flamboyante, où bruissent en silence les doux murmures des sylphes, avec ses senteurs de terre mouillée, ses perles de pluie ourlant les fougères, et les feuilles déchues craquant sous les pas des gnomes au labeur, la forêt est un enchantement. C'est alors que la matière se meurt, qu'elle laisse enfin transparaître la lumière.
Que se passe-t-il l'hiver dans le secret de la terre? Ils ont tant travaillé, les gnomes, pour que Dame Nature en toute saison soit si jolie. Pour elle, de la terre ténébreuse, ils ont extrait l'or et le diamant. Pour elle, à l'abri des regards profanes, précieusement ils gardent le grand livre de la sagesse. Ils ont tant travaillé que maintenant, pour que vienne l'hiver et son blanc cortège, loin des bruits du monde, ils se sont assoupis. Mais au cœur de leur silence, déjà ils rêvent au printemps prochain. Alors, du plus profond de la terre, doucement s'élève le parfum de tous les printemps encore à naître, le chant joyeux de l'innocence. Vaincus par la vie toujours triomphante, s'en sont allés le givre et la froidure. De partout, le bois mort, transpercé par la sève montante, d'une floraison nouvelle apparaît ses ramures. Voyez comme elle a œuvré, Dame Nature, tissant de ses doigts de fée, dans le plus grand secret, tendres bourgeons et fleurs parfumées. Comme elle s'est faite belle, la terre, pour son aimé, tout entière de fleurs couronnées, tout en elle est offrande au soleil. Et comme les fleurs ouvrant grand leur cœur, la terre s'ouvre, libérant ses merveilles, car pour elle est venue l'heure de donner sans compter ce qu'elle a de meilleur.
l'été. Tandis que les fées, au vent léger du soir, sèment alentour l'or et la rosée, les coquelicots, gouttes de sang incarnats, offrent au regard leur corolle de soie flamboyante. Eux si fragiles, qui, à peine cueillis, se fanent et meurent, tant ils sont tristes d'être mis en captivité. Fleurs de liberté qui poussent où bon leur semble, et ne peuvent vivre que bercées par la douceur de la brise, avec pour seul toit le ciel infini. Les coquelicots, pourtant si humbles, ont la haute mission de semer la joie dans nos cœurs.